¿Qué es un niño? Mba'épa mitã? Ohai David Galeano Olivera. Un niño debe conocer a su padre y a su madre. Mitã oikuaava'erã itúva ha isýpe. Un niño debe vivir con su familia. Mitã oikova'erã ipehẽnguekuéra ndive. Un niño debe tener un hogar. Mitã oguerekova'erã hóga. A un niño no debe faltarle el pan diario. Mitãme oñeme'ẽva'erã hembi'u opa ára. Un niño debe ir a la escuela. Mitã ohova'erã mbo'ehaópe. Un niño debe jugar. Mitã oñembosaraiva'erã. Un niño debe tener buenos amigos. Mitã orekova'erã angirũ marangatu. Un niño debe estar protegido. Mitãre oñeñangarekova'erã. Un niño debe ser sano. Mitã hesãiva'erã. Un niño debe ser feliz. Mitã ohupytyva'erã vy'apavẽ. Un niño debe sentirse niño. Mitã oñanduva'erã ha'eha mitã. Un niño debe vivir en paz. Mitã oikova'erã py'aguapýpe. Un niño debe sentirse amado. Mitã oñanduva'erã ojehayhuha chupe. Un niño debe vivir mejor que tú cuando eras niño. Mitã oiko porãveva'erã ndehegui nde nemitãrõguare. Si tienes un niño y es tu hijo, rerekórõ peteĩ mitã ha'éva ne ñemoñare, ámalo, ehayhu chupe. Vive con él y vive para él. Eiko hendive ha eiko chupe g̃uarã. Primero, sé su padre y después su amigo. Ñepyrũrãme eiko itúvarõ ha upéi iñangirũrõ. Acompáñalo, emoirũ chupe. Arrúllalo, emokunu'ũ chupe. No lo maltrates, ani rejahéi hese. No lo hagas trabajar cual niño abandonado, ani remomba'apo chupe mitãtyre'ỹicha. Edúcalo y también aprende de él. Ehekombo'e chupe ha upekuévo eipyhy chugui imba'ekuaa. Si lo cuidas bien, mañana él sabrá cuidar a otro niño. Reñangareko porãrõ hese, ko'ẽramo ha'e oñangarekokuaáta ambue mitãre. Si lo cuidas bien y lo educas bien, él se convertirá en una buena persona. Reñangareko porãrõ hese ha rehekombo'e porãrõ chupe, oikóta chugui peteĩ tekove hekokatúva. Un niño es un regalo de Dios. Mitã niko peteĩ jopói Tupã ome'ẽva ñandéve.